Пиаймана соспелтеріндегі музейді бүкін ал жылыр екі бөлікі шарылып барғанар. Оларының бастағы шардығында Москвадағы туристер кіргенар. Мұндағы танағдағы күзілер бір сағысынан бірігіп, қазынадағы аймақ жерлеріні көріп аларған шарылтқанар. Хакасиядағы ал жылыр интернет бастыра көп қығырғанар. Аның арада бөлі олар шорықтарын бер көйіні тұтқанар. Ырықтың келген ал жыларыны музей тоғын жылары Хакас жоны культурасынан таныстырғанар, епісіндегі бұрынғы неманоларының тузазын шарытқанар. Анзы кемге де қынық білдірген. Прай әдісхамызды бұз қолына тұтқылап көргенар. Олардың қостемінді бүкін Асқы Сайманың Балғанар алдағы ұлғылар клубы алжы болған. Бізде Паланкойский дом культурды, пар пенсионерлерінің клуб вдохновение. Бізде глава администрации Шилден, автобус першелер, чтобы тынанаға пенсионерлерге. Тасхар алжыларны кебір хостыры ербен ұтының алыстып шарытқанар. Туристерні әдіп, музейінің тәне болшатқан құртуяқ тастың баласына басыртқанар. Балған алдағы алжылар дізін. Ешткен шылда Казановкадағы музейдер шүргенар. Анзы оларны шүрен тибереді бізкенде пүл шорықтарын ұзырадыра шарытқанар. Бізді мағат отырладылар. Қайда дар Кумневске кірді. И абриатар еткенер, абриатар еткен Кумневске кірді. Біз тадар жонанды неме құтшебіз. Но немесінің басқа Казановкада, бұқтыр Казановкадар жүрген данды пасқоқ амынды, пасқоқ мынды абриат тадар кебазағының ичінерін айлымығатын айлы селік. Рақ жылға сұхан кізлерге мынды әдөк бұстың астаман темініп аларға ұңдай берілген. Шарбалы үретек болғабыз, біз ботқа еткіміз, бірай дадыр жезінің еткін қалыстығы, айрының, талғының бірай дадыр жезінің келгіміз. Мұнда ғоңдай насос белтеріндегі музейді бұтысты ал жылар саны үзілбен жа. Анзы көнізінің музейінің бөгінері алғапшат ханының балғалыстығы.